Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Ban continua mas cu Summer Cash Splash cu Digicel. Ganador number 14 ta hunto cu nos, esta Abimael Zapata. Con a bay cu bo? Ami ta bon, y abo? Ami ta bon, danki. Con bo ta sinti? Bo a gana e yamada a drenta. Con e sintimento ta? Bon, bon, mane. Ora mi a haña yamada, mane, sinta mane extraño, mane, ken ta yamando mi ora na nochi? Ora mi a scucha Digicel, mi ke men Digicel anochi? Algo ta straño, pero. Bo a duda? Mi a duda, si, Si, bo a pero. duda? E momento ku nan a bisa bo ta un ganador, bo a pensa algo, ey, mi lo invertí den esaki? Como asina? Ku bo ta bai invertí e plaka ku bo a gana, bo a pensa riba algo? Mi ta bai purba save op at least. Bo ta bai purba save? Sa, mi bai purba save at least comprando un par di Natal. Cuanto tempo bo tin cu Digicel? Olo mane tres, cuatro aña caba. Tres, cuatro aña. Si bo tin cualkier recomendacion, conseho pa tur esnan cu no ta cu Digicel ainda, ki lo bira bo miho conseho? Conseho cumpra. Pasobra ami tin e unlimited plan di un luna. E ta hopi bon actually manera mi por hotspot mi telefon cualkier momento, data no ta caba. Data no ta caba. Masha masha pabien, mi ta desea bo tur clase di exito y danki pa escoge Digicel, disfruta bo premio. Danki man. Masha danki. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash.